Upgrade SSD laptop Asus X540Y. Buka semua baut bagian bawah. Sisakan 2 baut bagian engsel top dan buka bauta bagian engsel. Buka casingnya menggunakan pencongkel. Lepaskan kabel fleksibel keyboard dan trackpad. Lepas harddisknya. Buka baut harddisk dan ganti dengan SD. Pasang SD yang baru. Pasang casing dan kabel fleksibelnya. Pasang kembali bautnya. Selanjutnya tinggal proses instalasi Windows.